Bismillahirrahmanirrahim. Eqsam-ı Sülâsî el-Mezîdî fîh. Qismê Sülasî Mezîdû fîhî. Asa wan dike. Bu emme Sülasî el-Mezîdû fîhî. Sülasî Mezîdû fîhî ew ziyade tê de hatiye kirin. Fehuve ala thelâtheti eqsamî. Ser sê qisma ye. Ew li qarî gotiye gotiye ew bikirina baştir bû gotana fehuve selâsetu eqsamî. Ela ne gotana çêtir bû. Hem kintir bû hem zahirtir bû. Lienne zaide fîhî. Çunkî zaid Tamam. Sülasî de yani sülasî mezûfî de îma herfun wahidun ya herfekî ew îthnanî wê çayê dibe sülasî mezûfî bi herfekî ya di do ne dibe sülasî mezûfî bi di herfa ya sê ne dibe sülasî mezûfî bi sê herfa çima başqe nabe yani ma tê sukûta mane dibe ne fayda heslê de goya yeke ya do ya sê sekinî manayê hew sukûta me'redê beyanê de fayda heslê dide. Tamam. Tê hesr tibî mesela ma zeyd illa qaim. İlla ya bi înema. Cana ev wextê ku ha jî tibî mesela filan tişt filan tişt filan pisekî manayê hew. Û ji zahrê hesrê de. Tamam. Ew ji go zaid ya yeke ya du ya sê erê goya yeke ya du ya sê û sekinî manê demek hew. Ji ewliya la illetê wê hesra muqedera û hesra sikuta me'redê beyanê de tê fêmê. Ciya açıklamayı da. Yani innema inhasarna innema inhasaret mesela inhasaret sülasi mezkûr fi hadi telate li'ella ze. Çima min hasrê biviyaye? Tamam. Mecbur gol li'ella ze meziyet fer' ehl asl. Ji bo meziyeta fer'ê ser aslê çê nebe esl sê ne. Di wextê fer' zêdî ser çê bibin wê çê fer' ji aslê dibe zêtir. Ev çû. جد واعلم أن الحروف التي تزاد حرف زيادة بن لا تكون إلا من حروف سألتمونيها حروف سألتمونيها Tamam sin, e, l, t mi var ya. İlla fil ilhaki ve tad'if. Ancak ilhak ve tad'if eda ev fe inneha fe innehu yuzadu fi ma eyu harfi kane. Tamam. Şen mezed zêde dibe ilhak ve ew ê da tad'if eda kîja herf dibe firq nake. Ama di ew ê ê xeylî ilhak û tad'ifê gere wan herfa be. Herfê ku zêde S, E, L, T, M, N, E, N, V, Y, H. Mefhum? القسم الأول جاء خلاصة ما قلت ثلاثي ما فيه. القسم الأول من الأقسام الثلاثة جاء قسمي أول تبغى ثلاثي ما فيه سي قسم قسمي أول ما كان ماضي على أربعة حرف يك ماضي سر شرح zaten sülasiye yek zêde zêde be تبقى شرح وما يكون زايد في حرف واحد tabi ماضي سر شرح حرف زاتي ده حرف وثلاثة أبواب فناجي سê babî hene zimanê Ereba mêzekê Ereba sê baba kullanmış kiriye. Yani mesela Ekreme kullanmış kiriye baba ef'ale. Faale kullanmış kiriye و feale kullanmış kiriye. Jo tabi yani wezn evin bab tuş xud be bab. Jo ete ben van bab pir. كأفعل وك مثلا وك أفعل بجات الهمزة أكرم إكرام مجرد كرمه. هو التعدي تقال طيب همزة زمان عربي غالب متعدية تعدي عند بصمة بال مفعول نو أكرمته بزي كرمة لازمية كرمة زيد تقول أكرمت زيدا تجيب متعدي ولصيرورة الشيء منسوبا إلى ما اشتق منه الفعل. هم ده همزة جبو جراندنا الشيء بين نسبة كلمة باطشي كفعل شقية جبو جيتي. شوا بمزة أغدى البعير. يعني دفا شيء في الدفا. دفا جراندية منسوبا إلى ما اشتق من الفعل. باطشي كو فعل جهاتي شق كرن شيء فعل شيء جو غدتي. يعني صار البعير بعير ذا غدتي. يعني بوخي غده غده جيك بريك بشتوي تمام. ومنه أصبحنا مثلا يعني دخلنا في الصباح. لما جراد أو نا جرياء يعني ضمير تكلم عن الخير. جرياء جبو يعني سيرات الشيء أو ناية مسؤول لما يشتغل فعل وأصبحنا تمام. يعني صرنا ذا الصباح. دخلنا في الصباح يعني صرنا ذا الصباح. مو خي سمع. زين. لأنه بمزية السنة زي وسام شما تبي أصبحنا دخلنا في الصباح، يعني بمعنى أم بخي سبه، يعني سورة ولا شيء أو سورته، تمام. معنی همزي إيك مشهور زمان عربي داتين بونات بيجي همزة بابا يكرم. والوجود شيء على صفته، وجود شيء صفتك جنا تستعمال كرن. له أحمدته من حمد فلان كسكر، يعني وجدته محمودا، مذاكر ودي كنت حمد كرن. أحمدت زيدا، أحمدت زيدا، يعني وجدته محمودا. بدي كواي خط حمدي ويتك خر وصف ويتك. مفهوم؟ وللسلبي جانا بو سلبي بابي همزة بابي كلمة. نو عجبت الكتابة، يعني أزلت عجبته. من عجبت الكتاب، يعني عجبته وراكر. يعني إيه نقطة لي نقطة سيزبة بنقطة كر. نوري إيه نقطة لي بقى يعني إيه نقطة سم من إيه نقطة سيز بنقطة إيه نقطة لي بنقطة. تمام، يعني عجبته يعني كنا فهمي أم وراكر. يعني لبسه وإبهامه. تمام، يعني عجمته معنى التباسوي أو إبهاموي مراكر. شو جراد به؟ يعني إيه نقطة لازمة من نقطة كر، إيه جرنا نقطة لي بمن نقطة. تمام. ولزيادة في المعنى جاناجي أي معنى ثلاثية أما زيادة تدعي. تمام؟ بو زيادة معنى ذاتي. فهمتي؟ نحو شغلته مي مشغول كر، أشغلته مي بر مشغول كر. زيادة الحروف تدل على زيادة المعنى، أما معنى كدنيا ندايك مثلا معنى تحدي معنى سلبي معنى صيرتين ورشتي. تمام؟ زيادة بنا حرف زاد نسات زيادة بنا معنى. وللتعريض للأمر جانا بابي أفعله يعني حمزاوي شوفوا تعريضتي. تمام؟ عرض يعرض تعريض. تصريح أشخ تعريض وبرد بيش. تمام؟ يعني مثلا يعني تأشخ أو ناكي مثلا أباع الجارية أي عرضها البيع، يعني خص جارية بفروش، يعني وي فروتني را در صورتي. تمام، يعني تصريح نجوز فروشن أما وي درخص فروتني. أفتشو. واعلم أنه قد ينقل الشيء إلى أفعال فيصير لازما. في عندك لومات بيجي تزاني بجانا تشتي باب أفعال بلازم حال بكي رمضان بيد بو متحدي جانا عين ترسي. وذلك نحو أكب أعرض. أكب يعني كت نوري سر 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 ريخو سر سر وجهه كت. وعرضه أعرض جي فقرا نوري أخو ظاهر كر، أخو ظاهر كر. مثل يقال كبه أي ألقاه على وجهه، يعني يقابل سر سر يقابل فأكبه أو جكت. تمام؟ مثل أكبه بلازمي كبه متعدية، أكبه مطوعة بلازمي ذات مطوعة مفعول كي كيف كي. عرضه أي أظهره ويدرخص أورتي فعرضه أو جو خدا دركت أورتي دركت. عرضه لا متعدية معنى أظهره طبي أظهره عرضه لا أواوية مطوعية لازمية. قال الزوزني ولا ثالث لهما فيما سمعنا. زوزني قوتيه إس سيا وراكم باش زماني عربة ساعكرية تنه يعني في هالدو باب أو هي أكبة هي أو أعرى. لما يكون بقى أكرمة بابا أفعله ولازم في هالدو باش خطر. وفعل دمك يكجي إكسواسي مزفي بحرفك أفعل بو يكجي جي فعل بتكرير العين عين تكرارية نحو فرح تفريح فرح ماضي تفريحا مصدري. واختلف في أن الزائدة هي الأولى أو الثانية. إذا زيادة جبوك بهرانية أجيب الزائد ريا أولى يا ريا دوائي. فقيل الأولى هنك قلت يا أولى هو لأن الحكم بزيادة الساكن أولى شيء أو ساكنة شو داخل ده الدواء ده يا حكم زيادة ساكنة هؤلاء من المتحركين شو متحركين عند الخليفة بجاب خليفة. وقيل الثانية قيل قلت أنا آد دواء شما لأن زيادة بالآخر أولى شيء آد دواء بشتي أولى أو شو قراءة أولى باشي دي حسب يعني باشي في كلمة أما باشي باشي أولى نوري حكم زيادة آخر هؤلاء. والهجهان جائزان عند سيبويه هدو جنب سيبويه هدو جيت بين جائز قلت جائز. أفشو. Dema got her bab kî dîne hinkî manê wan dibêje. Bê we holî tektîrî. Ev babê fe'ele ji bo tektîrî fîl fi'lî. Teksîrat kirinê da. Di fi'lê da. Nehû cewweltu. Ez pir geriyam. Mêze pirbûn di çi da ye? Di gerandinê da ye, di fi'lê da ye. Teweftu min pir tewaf kir. Tu yekî. Ema tiştê te pir kiriye tewaf e. Mefhûm? Ew fîl failî cana pirbûn dikeve failê. Nehû mewwetetil îblu. Pir deve mirin. Mêze tirê pir çi ne? Deve ne. Faile. Ew fîl mef'ûl cana di mef'ûlê da ye. Nehû xelleqtul ebwabe. Min pir deriya girt. Pir derî. Vir pirbûn çi da ye? Deriya da ye. Mef'ûlê da ye. Ve li nisbetil mef'ûlî ila asl fi'l. Cana ji bo nisbeta mef'ûlê bar aslê fi'lê jî tê. He? Nehû fesextuhu yani nesebtu ila fisq. Tedî ê bavê Ekreme ji bo serûreta bal eslê dihat. Ev ya îca ji bo nisbeta îca tavê ew du bû bû li wir fail bûna jî nisbeta wî bal ew ê yani serûreta wî bal eslê fi'lê ema li vir mef'ûl e. Tamam. Nehû fesextuhu ey nesebtu ila fisq. Yani nisbeta kî bal fisqê. Welî te'edî em got fasq e. Welî te'edî ji bo te'ediyê tê nehû ferrehtu. Mesela ferîhe lazimî ye, ferîhe zeydûn. Te got ferrehtu min kêfxweş kir. Te'edî. Welî selbî ji bo selbê tê nehû celledel be'îre ey ezale cildehu. Yanî wê ew kir, celb kir. Welî xeyrî zalik. Başka manî dinê re jî tê. Em herin nê. Ve faele yek ji van baba faele ye. Bi ziyadetil elîfî nehû qatele muqateleten ve qîtalen. Ne were? Qatel ji xwe madî ye. Muqateleten masderê qiyasî ye. Qîtalen ew jî masder e. Îja qîtalen jî hinka gotiye. Vê men qale kezzebe kîzzaben ê gotiye gere herfê fi'lê tev di masderê de hebên. Mesela kezzebe dizêlin ya. Vê jî kîzzaben ew jî dizanin. Ê ku werê gotine Qala qatele qîtalen gotiye ka elîfa qatele gotiye li wir ji bo ku ma berê biye yê ew biye. Berê kesê biye biye yê. Qîtalen gotine. Ve yura ma raytuhu mirraen ya jî mesela bi şeddê gotine. Herfeka dinê anîne. Ve qateltu qîtalen. Tamam. Ew ji wan wana got gotine gerê yani qasî herfê fi'lê bin warê gotine. Tamam. Ama ê ku negotine warê negotine gotine qîtalen. Pêşe dem. Ev çû. Kir. Wehwe ev babê hanê tesîsuhu çêkirina wî en yekûne beyne îhtênî fesal. Navbeyna du zêdî du nav. Yef'elu eheduma bi sahibî ma fe'ele sahibu bihî. Yek bi hevalê xwe ket çê ku hevalê wî pê kiriye. Yani hediya bi hev kiribe. Nehû darebe Zeyd û Emrê se Zeyd û Emrê li hev xist. Newere eslê wî ev e. Yani basa eslê ev pir vêya datê zimanê Ewropa datê. Ve yekûnû bi ma'na fe'el caran ji ma'na fe'ele tê ji bo teksîrê tê êdî teksîrî. Nehû daeftuhu min wî qat qat kir pir qat qat kir. Ve daeftu eyn ma'na daefe ye. Daefe bi ma'na daefe. Mefhûm? Ve bi ma'na ef'el caran ma'na ef'ele jî tê. Nehû afakallah Xweda te şifa bike ve efake ew jî eyn ma'ne. Efa jî bi afê ef'ele ye. Ve bi ma'na fe'ele caran ma'na muceredê jî tê. Nehû dafe'e savunma kir, defe'e savunma kir. He? Safere çû seferî, seferê te çû seferî. Mefhûm? Bes. Ew çû bes e. Bes. والساكن ما كان ماضيه على خمسة أحرف وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.